sambuang liak. Nyo Uda ko ka ngecek lo. Halo, halo. Ah, ko pambaritahuan ka awak basamo. Ah, malam kini awak badira samalam-malam kini, ya. Jadi, karano pado malam kini, partamo kali kami ucapkan minal aidin wal faizin kapado dunsanak kami nan baru pulang dari rantau atau yang masih dalam perjalanan, kito doakan sadonyo salamaik sampai kampuang halaman. Pado malam kini kami atas namo pemuda manjamu dunsanak kami nan dari rantau, jo nan dari kampuang, jo hiburan basalong. Kini salongnyo agak lain daripado salong nan biaso. Biaso salong klasik. Kini malakik jam 12 malam, awak bisa request. Request lagu. Ma nan ka balagu, arek-arek lungga-lungga tadi. Iyo, kok taragak balagu arek lungga-lungga tu. Ah, silakan. 50.000 ciek lagu. Ah, tuan nan bajoget dulu. Bisa dulu di siko. Silakan hubungi panitia. Ado nan ka bajoget? Ah, silakan bajoget di siko. 50.000 sapasang. Ah, nan ka balagu, buliah taragak balagu, buliah pulo. Ado kami balagu, kan? Apo arek-arek lungga-lungga tadi, cubo di siko. Lagu Indonesia, oke? Ah. Taragak duo di tukang dendang, buliah. Ah, cubo ka bandera di siko. Ah, jadi kini awak agak lain pado nan lain. Biaso awak balagu salong klasik yo. Malakik jam 12 malam kini, kito bisa request. Sia nan ka request, silakan hubungi panitia ko ado di sabalah siko. Ado Pak Us. Ah, silakan hubungi baliau di siko. Ah, jadi kito balapeh ragang-ragang, balapeh rakik-rakik samalam kini. Oh, apo lo lagu salong yo, ka badendang yo, ka iyo, ka badendang yo, ka ino. Ah, buliah. Ah, Singgalang, oh, oya kepu, ah, oya kepu. Ah, Singgalang lagi buliah. Ah, ma nan taragak nak ba-request lagu, silakan balagu. Malakik jam 12 malam. Jadi, kok ka manggeser-geser lagu, oke, buliah. Beko takana lagu salong, oh, geser. Lamo, Pak, ngecek ko. Gapiak Manawi aja ya, tu. Ah, silakan hubungi. Ko panitia ado sabalah siko. Alun. Ah, juo lagu dek nyo. Lagu apo lagi jadi? Ah, karano alat-alat musik awak lengkap di siko. Bisa di-setel sadonyo nyo. Balagu Indonesia bagai, balagu Padang bagai, lagu Zamon buliah. Ah, dibari kandak samalam kini. Lagu Thailand, ah, ini untuk pambaritahuan ka awak basadonyo. Kalau samo tadanga, ma nan baminat, silakan hubungi panitia sabalah siko. Ah, kito ulang baliak. Samo lagunyo ni. Ah, dah lamo Pak ko ngecek. Wah, antak dulu ni dulu. Beko, geser-geser beko. Deh. Tarik, ses. Semongko. Baranti samantaro dulu ni. Ado kandak dari baliak batang listrik, tiang listrik tu, ah. Diambuih salon klasik dulu samantaronyo. Kito antian ginyang dulu. Banyak ni nu gaduah bini urang tadi. Basalon klasik, kalau sabanta lupo imbau urang dari baliak tiang listrik. Terima kasih ni. Yo, di Duo Koto namonyo. Bakalancik lah sabanta lu. Kami harapkan kepada penonton salon, ko ado kursi kami sediakan, mohon anak-anak kami nan duduak di siko untuk meluangkan kursi untuk apak-apak awak ka duduak di siko. Kami harapkan anak-anak kami nan duduak di bangku, di kursi, mohon ka tapi duduak di kursi tembok. Jadi bisa mamak awak, apak awak duduak di siko yo. Awak mulai yo saluang lai. Tu dengan baa dendang kalitik saluang mak awak. Baa dendangnyo niup nambuan. Silakan ni. Halo. Halo. Tangah malam. Mulonyo denai ka tasingguang, banyak babari kato arok, angin saruik ngomong iyo nyalai. Iyo, iman. Lamo iduik banyak dirasai, jauah jalan banyak nan tampa. Baa caronyo ka maungkai, buah lah lapeh mangasan Iyo. Aku ado kandak ni, geser lagu yo, ka Cancang Kambiang. Ado lo Cancang Kambiang bagai judul lagu. Geser lagu ka Cancang Kambiang. Buliah manggeser-geser lagu. Jalan terus. Oi. Oh, alai bialah kami dandangan bagurau samalam kini, ka Cancang Kambiang dimintaknyo sayang kakak, dikatokan lain indak, tapi ati nan kanduang surang nan jo ambo nan kanduang ai. Oh, alai, oh, alai. Oh, biaso di musik. Ado pantun apo baru ado, oke. Hai, dalam daerah Sungai Tarab, Sutan Bandar, wacana langkah mancari jodoh. Enggoan didapek tunangan, cindua mato anak dek putiah bundo. Bundo ari karano putiah panyabab den maiyokan, kato urang kasiah putiah, sayang tabir soibo tinggakan juo pau berusak, kalau mati tuan den di mano. Ai, lah tabasi bangau putiah ko dilantak, tangah sawah pinjai, panabang kayu tibo di bayu, patah tibo si landuang, matoari tarang ambiak, ka tukak pagalang kanduang, oi, oi, alai, oi, alai, bagocong jo kain putiah di baliak papan, nan sabilah samalam, salam aku ka malaikat, nan batanyo urang batanyo, nan tajawab urang jawab, nan takana di agiah cancang. Ah, aku ado lo kandak ni. Ah, minta geser lagu ka Cupak Maambiak Lado. Ah, apo lo bunyinyo Cupak Maambiak? Ko dari apak-apak. Ibu-ibu bantulah manggarik-garik lo saku ka sabanta. Basapa dalu. Kito danga Cupak Maambiak Lado dalu. Ko lah manggarik-garik lo saku jo bundo kanduang ni. Ko, Pak. Ah, kito danga ba Cupak Maambiak Lado dulu. Tarik ni. Anak. mulia, oi nan kanduang. Agiah kacupang maambiak lado, lado di lereng, oi pandakian. Lado di lereng, oi pandakian. Jikok biaso bakcando iko lah dari dulu, denai tinggakan karapetnyo lawan buai. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salon mati. Mati 20 ribu yo. Baketek-ketek dulu dah. Tapi idiknyo gadang dari ko. Indak namuah 20 ribu dah. Kau pariak lamo, Bapak? Hah? Kau pariak lamo mati juo. Sabanyak ko awak. Bara iduiknyo? Labiah dari ko, idik. Labiah 20 ribu. Idik kali. Jalan. Ndak ado namo pitih 20 ribu. Labiah pado 20 ribu. Baiyo kan ndak namuah? Baiyo. 2000 surang kan ndak namuah. Ko ndak balaga sampai pagi ya? Kandang lagu anu taragak. Ha. Ah, oh. Ah, lagunyo. Ah, lagunyo. Ah, iko udah kando, ah. Tere lo ruponyo, nyo. Ado lagunyo, sakik di awak, sanang urang. Ah, tadi, ah, tadi. Ah. Oh, antah iyo, antah indak. Antah iyo, antah indak ni. Ah, ruponyo baliau di rantau, lai lo manyimak salon, ruponyo lapar ni judulnyo dulu. Aku, ah, iduik salon tu, antah iyo, antah indak ni. Iduik salon 50 ribu tadi, 50 ribu. Kadang pado mati tadi kan? Ah, ya. Ah, silakan. Antah iyo, antah indak. Baitu dah bakato. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang tidak. Baitu dah Sanang ati gek yo. Sanang ati gek barsanding baduo malam kini. iyo, entah iyo. Ah, ko kami minta, kalau mangecek mic ko, suaro den bisa mangecek kareh kan? Ah, bisa kan? Ah, buliah. Ampoi, Pak. Ah, kami bermohon kepada perantau-perantau. Ah, tolong masuk ka arena, kurisi masih banyak. Lai banyak pulang nampak, Pak? Banyak. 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 Macet, sini oto aja banyak. Dari anta doh. Eh. Bengkulu. Jangan sebut lain. Ah, tolong parantau kami nan masih di lua, nan masih di balakang-balakang, kami manyadiakan kursi di muko, Bang. Jadi kami harapkan, kok bakandak lagu, gai, dah tadanga yang bodoh dah. Lalu, guys. Manang ka batanyo namo, gai, kok. Ah, silakan. Banyak-banyak mangecek, sah. Ah, tapi basarai. Basarai. Buliah batanyo, ya, tapi ado sarai. Ado sarai. Ado sarai. Buliah bakandak, tapi ado sarai. Dibocorkan namo surang dulu. Silakan. Ya. Ado tahu, Pak? Baik.